Dari Rumput dulu ke sana, ya kan. Aduh, malah jatuh pula kampret. Aduh, aduh. Susah kali nih pakai sarung ini. Udah sepedanya tinggi kayak onta. Aduh, aduh. Gas, nih. Iya, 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 iya. Sepeda udah tua banget ini. Bajidal, bajidal. Aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, gas, gas. Aduh. Gas. Gas, gas. Malah jatuh pula ini, gak ada remnya. Sandal udah kayak gini, aduh, aduh. Luka ternyata, gas, gas. Lumayan berdarah ini. Dasar ini. Si Gerandong. Bener ini Gerandong nih. Sek, taruh sek ini. Biar nggak repot. Eh, Dong, Gerandong. Taruh sana, Dong. Nampaknya di sini banyak ini rumputnya nih. Tiap hari nyabik rumput terus. Bini ngomel-ngomel, bilang gak ada uang terus. Padahal sawah udah saya buatin, masih gak ada uang terus. Nasib, nasib. Hidup di kampung ya kayak beginilah, gak bisa merubah nasib. Begini-begini aja. Tapi tetap semangat. Demi anak istri di rumah, semangat. Udah, segini dulu lah. Cukup. Bagian tadi udah ngarit juga, udah banyak. Jadi ini tinggal sedikit tadi. Sisanya lagi lah. Ini gimana nih Gerandong nih? Majikannya ngarit, tidur, tidur aja terus. Dong, Gerandong. Kapan engkau jadi motor GP biar dipakai ini? Udah. Udah selesai, alhamdulillah. Waktunya pergi ke pondok lagi. Ambil baju tadi. Tinggalan nanti. Eh, salah nih. Tuh, mana Gerandong? Eh, Mas Poniman baliak ngarit, Tek. Ado punyo ide, motor kocik tu. Woi, Mas Poniman! Apa, Mas? Apa, Mas? Aman, Mas? Baa apo ini kok awak lah baliak dari nyabik tadi? Tanang, tanang. Mas, dikajuan. Iko, Mas, iko, Mas, iko, Mas. Beko lo, terompa awak mano tadi? Terompanya leh. Iyo. Aduh, aduh. Untung awak ndak jantungan tadi. Aduh. Itu sepeda, Mas. Ah, kurang ajar. Aduh, aduh. Gimana ini? Lagi, Mas. Kode jatuh ini. Ini namanya gerandong ini. Wah, ini nakal, eh. Ih. Wah, kurang ajar ini. Mana, Mas? Awas dulu. Orang tua. Asik, aja jalan, eh. Majuin. Itu loh. Awak dorong ya, Mas. Oh. Dorong, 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 dorong. Wih, sini. Duduk, duduk kita dulu, Mas. Ini remnya blong, baa gini kok. Aduh, aduh. Aduh. Mas, Mas, Mas. Jangan, jangan. Boleh ini. Aduh. Luka ini. Oh. Baa gini kok. Ah, nyawa cen daun ubi lu, Mas. Iyo, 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 iyo. Di sinan ado itu, Jang. Iyo, Mas. Aduh, Jang, toleh, toleh. Ah, urang lah gaek dikarajoan juo dek inyo. Ah, iko yo pucuak ubi lah. Oi. Eh, elok, Jang. Di ang mandorong-dorong den ya. Ko ale. Mau kito bawa tampek Mas Poniman tu. Cuma maraso masalah, Mang. Eh, nyo ang tadi agiah ide kan? Yo, ang tadi ide. Eh, ngapo ide den, Mang? Yo, ang ni, Mang. Iyo. Ambo lah pado bacokak elok ubeknyo lah. Ah, iko nyo, Mas. Kabotang inyo baluko, iko lo agiah, Mas. Iyo, cubo dikunyah dulu, Jang. Itu minta tolong, Lek. Oh, Lek, Lek, latakan sepedanya dulu, Lek. Sinan lu, latakan lu. Alah, melocot iko. Onde mande. Tapi tambah sakit juo gini ko. Tenang lu, Mas. Nyawa gigit lu. Paik, paik lo kiro, Mas. Iyolah, mak yo, Jang, Jang. Ampui ko, Mas. Oh, iyo, iyo, iyo. Iko bisuak pagi lah koyang yo ko, Mas. Buka obek, buka obek lu amonyo, jo apo ko? Apo ko obeknyo mo ko, Mas? Dak ado tali yo. Lamo-lamo deko salah. Iyolah. Kakok ajo lah, Mas. Yo, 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 yo. Yo, pai apo lu? Ka pondok kecamatan lu. Ayo, minta maaf kami soal tadi lu, Mas. Iyo, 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 ndak baa doh, Jang. Ah, iyo, Mas. Iyo. Elok-elok di jalan, Mas. Iyo, iyo, iyo. Sepedanyo lah, ini lah. Eh, weh, weh. Iyo, dah bagian, Mas. Dah bagian, Mas. Eh, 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 nyangkuik, nyangkuik. Baa ini kok. Aduh. Ah, terima kasih, Jang. Elok-elok, Mas. Aduh, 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 aduh. Aduh, oi. Baa gini. Dak ado rem lah, blong. Aduh. Taruh situ dulu lah. Taruh di sini dulu lah. Mau nengokin sawah yang sebelah sana dulu. Nggak tahu ada keong-keong racun lagi atau yang hama-hama lainnya. Gaskan, bosku. Nah. Eh, Mas Poniman. Eh, yo, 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 yo. Eh. Nak ka mano, Mas Poniman? Pai ka pondok gua, Mas Buyung. Oke, rantainyo lapeh gua. Ikut lu, Pak. Iko ka pai ka pondok rasano kini ko. Oh, sorang buek Mas Poniman, yo? Iyo. Dari pai nyabik sinan tadi. Cari rumpuik. Mano rumpuik, ah? Ditinggan di apo sinan di tapi jalan. Tapi awak ndak pandai. Itu apo? Mas Buyung di muko, tapi. Eh, buyung tu. Apo, Mas Poniman? Sengajo gini ko. Aduh. Sengajo, Mas Poniman. Lah, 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 lah. Wah. Oke, oke, oke. Aduh, iko nyangkuik juo gini. Baa apo Mas Buyuang? Awak lah kanai duo kali tadi. Takajuik injak ujan. Jatuah lagi ni, jatuah juo. Mah, tarompah awak kok juo ya. Badan Mas Poniman tu godang nyen. Dak sangajo. Mah. Dak tolok dek wak eh dah. Tarompah awak. Ko tarompah si mah. Kata-kata awak. Lah kanai duo kali jo ujan. Jatuah lagi tadi, iko lah jatuah juo. Kata-kata badan Mas Poniman. Samo, Pak Buyuang. Aduh. Cabut, cabut, cabut. Bia awak pakai. Cepatlah. Bak, bak. Alah, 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 alah. Gas. Gas. Dima iko pondoknyo yo? Iko, iko apo, Mas Firman? Pondok iko ah. Iyo, Mas Buyuang. Iko lo. Parkir Harley Davidson. Siko dak? Letaknyo stop. Siko ajo lah, siko dicilok urang. Eh, sepeda uwak, dicilok dek urang lah. Banyak gaya seniman mah. Iko stylish. Nah. Duduak tu. Siko lah. Di situ. Di siko duduak ah. Oh iyo, masa siko lah awak duduak ah. Weh, Mas Buyuang, awak dulu tu yo memang naksir bana jo Jando Mawar itu. Tapi baa lah, awak lah dapek Saritem. Jadi yo dak bisa nyo dapekan lai. Pak, kalau misalnyo Mas Buyuang katuju samo inyo, jagekan se lah. Nyo bisuak awak dapek carito, inyo baliak dari Jakarta itu, Mas Buyuang. Kok yo model tu, cek Mas Poniman nyo, Mas Poniman kabanyo awak bisuak bilo nyo baliak kan. Awak baitulah caritonyo, Mas Buyuang. Awak angsu lo, Mas Buyuang, yo. Eh, iyo, iyo, Mas Poniman. Iko lah masih sakik gini ko. Ah, yo, Mas Poniman, bisuak kalau ado kaba dari apo tu, bisuak kabanyo awak, yo, Mas Poniman. Oke, Mas Buyuang, aman, sip. Awak angsu dulu. Yo, oke, oke, Mas Poniman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, Gandong. Waktunya mulai. Gaskan, Gandong. Nah. Iko nyo rumpiknyo. Siko lataknyo. Jalan menuju pulang. Cus.